Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא סימן רמ ד, סעיף, אינמיטן סעיף א'. So מען האלט, ווי האלט מען דא? מען האלט דא אינמיטן בעצם די דין אזוי, אז א מענטש קען מאכן א קבלן האט מען נעכטן געלערנט, א מענטש קען אפמאכן מיט א מענטש צו טון א א ביזנעס, אז קבלן מיינט דא אביסל אנדערש, אז און דא איז עס א טעם פון א היתר, אז אויב דו מאכסט אפ מיט אים, קענסט דו עס מאכן די די דזשאב וואס דו דארפסט טון, ער זאל באצאלן פאר די דזשאב, דאס הייסט דו fix סט מיין קאר, דו clean סט מיין רעקל, איך באצאל דיך פאר די דזשאב, איז אויב ער איז נישט קובע מלאכתו, ער זאגט נישט דארפסט עס טון אויף שבת, איז דא א היתר. אבער נאכדעם איז געשטאנען די מחבר אז ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז נאר, אזא דין איז נאר ביי א זאך וואס ער קען טון בהיתר, בצנעה, באהאלטענערהייט, אדער ס'איז א ס'איז נישט מחובר, אבער א זאך וואס איז מחובר, למשל ער גייט בויען א קרקע, בויען א וואנט, איז א פראבלעם, ווייל דעמאלטס יעדע זאך וואס איז געבויט א מחובר לקרקע איז דא א קול אז דאס איז דיינס, איז יעדע איינער ווייסט ס'איז דיינס, אבער עפעס וואס let's say דיין רעקל, קיינער ווייסט נישט דיין רעקל, let's say, לאמיר זאגן, מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם יעצט א רעקל, א רעקל let's say וואס מ'קען זען ס'איז זיכער פון א איד, דעמאלטס קען זיין א אנדערע פראבלעם, אבער let's say א נארמאלע קלייד וואס מ'קען נישט זען, אדער קיינער ווייסט נישט אז דאס איז דיין קאר, און מ'גייט געזאגט ביי א קאר איז אביסל בעסער אז אפילו אפאר מענטשן ווייסן איז נאך אלץ היתר ווייל ס'איז נישט מחובר, אבער אויב א זאך וואס איז מחובר, א וואנט, א הויז צו בויען איז אפילו איינצעלע מענטשן איז שוין א פראבלעם. דאס איז געשטאנען די ערשטע חלק, און מ'האט נעכטן געבליבן דא אז דאס איז א גרויסע, ס'איז א גרויסע, מאכט אסאך noise די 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 לעצטע שטיקל פון די משנה ברורה סעיף קטן ז', דארט וואס דארט רעדט ער אזוי, ער רעדט דארט אז אויב אויב ס'איז נארמאל די מנהג אין א פלאץ אז יעדע איינער טוט שוין מיט קבלנות, יעדע איינער מאכט בקבלנות, ווי למשל יעדע איינער בויט בקבלנות אזוי ווי היינט איז די מנהג, יעדע איינער בויט בקבלנות, איז דא געווען ר' עקיבא אייגער וואס האט מתיר געווען אז מען מעג, און אזוי האט די ווי זעהר ר' עקיבא אייגער האט אנגענומען אויך די שולחן ערוך הרב, אבער די משנה ברורה האט געזאגט אז ביי א שדה קען מען מיקל זיין ווייל ס'איז דא געוויסע שיטות וואס האלטן אז ס'איז מותר ביי א שדה, אבער ביי א בית, בויען א הויז, טאר מען נישט. So אויב איינער וויל בויען היינט א הויז מיט א גוי'אישע contractor, און אפילו איינער אלע ארבעטערס וואס זענען שכיר יום, זיי ווערן באצאלט אויף די שעה, ארבעטן פאר די גוי, אבער נאך אלס עט זיין אפילו יעדע איינער טוט אזוי דאס איז נארמאל היינט, איך ווייס נישט אויב ס'איז דא אפילו איינער וואס טוט אנדערש, איז איז די כמעט זיכער נישט right? איז די דין איז אז אזא מין לויט די משנה ברורה זיין אסור, מ'האט געהאט געזאגט אז ס'איז נישט אז ס'איז דא מתירים, רבי עקיבא אייגער, שולחן ערוך הרב, און מ'האט געהאט אויף למעשה פון די לעצטיגע דור איז געווען ר' משה פיינשטיין האט א תשובה אין דעם, און ער דינגט זיך דא מיט אלע ראיות און ער האלט אז רוב ראשונים נעמען אן להיתר, זאגט ער מעיקר הדין איז מותר, אבער מ'זאל מחמיר זיין אלס זלזול די שבת, קיצור ער גייט לחומרא ווייל יעצט מען בעצם האלט ער really מן הדין האלט ער אז מותר. So וואס איז זיין נגיעה? נגיעה איז וואס איז זיין let's say היינטיגע צייטן די די אין דזשעקסאן אין דזשעקסאן די garbage די garbage picks די garbage man they don't have אזוי ווי אונז האבן דא אז ס'איז א אז ס'איז די שטאט ס'איז א קאמפאני וואס קומט אויפ pick ן יעדער דארף רופן די קאמפאני און ס'טוט זיך אסאך שאלות אויף דעם. So, הא? זיי קומען, יא, און וואס אויב זיי קומען אויף יום טוב? זיי גייען יעדן טאג גייען זיי ערגעץ אנדערש, כאילו, so, עיקר איז, כ'מיין יום טוב מאכט עס די מערסטע noise, ווייל דארט, מילא שבת איין טאג, אבער פאנגסט אן מיט יום טוב די טאג יענע טאג, זיי ווייסט נישט קיין מעשות, אדער קום איך אדער קום איך נישט, נישט קיין, פארשטייסט זיי קענען נישט משוגע מאכן. זיי גייען נישט קומען אנדערע טעג. פארשטיי, אבער זיי קענען נישט קומען, they have, they're busy every day, right? Not gonna buy. אה, יא, יא, דאס בין איך מסכים מיט דיר, but די פאקט איז if they could come, די שאלה איז, האב איך האב איך א קבלנות דא וואס זיי קומען ארבעטן ביי דיר צו נעמען דיין garbage, מ'וועט שוין זעהן וואס איז מער נוגע, מ'דארף זעהן ערשט נאך איין סימן, סעיף קטן י ג, נאכדעם צוריק קומען צו די garbage. זאגט די הייליגע. וואס איז נוגע לעצטענס איך האב געהערט גראדע איינער האט געזאגט אז איינער געהאט א שאלה אזוי אז די pavement company האט געוואלט לייגן א זיין driveway געוואלט מאכן א נייע pavement זיי האבן געזאגט אויב ער קומט שבת וועט אים געבן ביליגער ווייל די גאנצע געגנט איז זייער שווער צו באקומען jobs אום שבת איז יענער רב האט אים גע'פסק'נט אז ער זאל עס נישט טון ווייל אזוי ווי די משנה ברורה איז מחמיר all the way די ר' משה זאגט אז מ'זאל עס נישט טון אפילו ס'קען זיין מותר זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ח', במדינה, היינו בתוך העיר. אה, לאמיר זען ערשט, I'm sorry, לאמיר ערשט לערנען די מחבר, יא? So מ'האלט דא אזוי, האט די מחבר געזאגט אזוי, אם היתה המלאכה, יא, טו דריי ווערטער פארדעם, איז אזוי, אם היתה המלאכה במדינה, או בתוך התחום, דווקא אויב די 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 מלאכה פון די מחובר צו די ערד איז אין די מדינה, און בתוך התחום, ס'איז צווישן, אין די תחום פון מענטשן, דאס הייסט ווי מען קען walk ן, אסור לו להניחה לעשות לו מלאכה בשבת. מפני הרואים שאינם יודעים שפסק, די מענטשן ווייסן נישט אז מ'האט אפגעמאכט, אז א מענטש קען אהין גיין, איז די מענטש ווייסט אז ס'איז זיינס, איז א פראבלעם. אפילו דר בין הגוים, אפילו ער וואוינט צווישן גוים, יש לחוש לאורחים הבאים שם, או לבני ביתו שיחשדו אותו. אפילו ער וואוינט צווישן גוים, האב איך אייביג מורא אז א איד וואוינט דא, גייט ער באקומען געסט, יא, ס'הייסט אויב ער וואוינט נישט דארט, ס'הייסט ער האט א הויז אין יוהופיץ, איך ווייס נישט ווי, ער וואוינט נישט דארט, ער האט זיין מותר, אבער אויב ער וואוינט שוין אין יוהופיץ, איז שוין א פראבלעם, ווייל אז ער וואוינט דארט האב איך מורא קומען אידן, מ'זעט עפעס א עפעס א עפעס א א מזוזה, you go knock on his door, און יענער וועט שוין כאפן וואס טוט זיך דא מ'בויט. ואם עושה מלאכה חוץ לתחום, וגם אין עיר אחרת בתוך תחומו של מקום שעושה בו מלאכה מותר. אויב ס'נישט דא קיין גארנישט נאנט צו דעם, און ס'איז אינדערויסן פון די געגנט, דעמאלטס איז מותר. וגוי שהכניס צאן ישראל לדעה שדה יען לקמן תקל"ז. שוין, זאגט די משנה ברורה. במדינה, געשטאנען דא אז אויב ס'איז אין די מדינה אדער אין די תחום. במדינה, היינו בתוך העיר, שקרוי מדינה לפעמים. התחום. ס'הייסט ער מיינט צו זאגן נישט א גאנצע מדינה, יא, אבער ס'איז זייער ווייט פון די מענטשן, דעמאלטס איין האסט נישט איינס וואלט עס געווען מותר. התחום שרגילים אנשי העיר לפעמים לילך לשם. איז דא זיי מדייק אז די ווערטער מיינען אז ס'מיינט נישט תחום אזוי מ'זאגט אייביג תחום איך ווייס די פונקטליכע ביי ביי פוט, יא you gonna רעכן. ס'הייסט אויב ס'איז אינדערויסן פון געגנט, סיי לקולא סיי לחומרא, אויב קיינער גייט נישט דארט, קיינער ווייסט נישט אז ס'איז אביסל ווייטער ווי די תחום אבער די עולם פארט אהין, איז ווייטער it's gonna be the problem. די ווארט איז אז מענטשן גייען דארט אהין. להניחא. איז געשטאנען אזוי אז וואס אז אסור לו להניח צו טון א ארבעט איז בספר חסידים, סימן שמ ח, מעשה באדם אחד ששכר איין יהודי לבנות לבית לקבלנות והוסיף איין יהודי בונה בשבת והוא מתרעמם עליו ולא חשש לכך און ער האט אנגעפיפן די עולם ולא היו ימים מועטין שלא נשאר קרקע לא לא לו ולא לזרעו ער האט פארלוירן די קרקע נישט פאר אים נישט פאר זיין קינדער. און לכאורה דארף דאס זיין אז יעדע איינער איז מסכים מיט די ספר חסידים, so לויט די אלע וואס האבן מתיר געווען פריער אז ס'איז געווען עכטע בקבלנות, מוז זיין אז מ'רעדט פון א פאל ווי ער האט עס געטון ווי נישט יעדע איינער איז אזוי, אזא מין פאל, נישט יעדע איינער טוט עס בקבלנות, דאס איז געשטאנען אז מחובר איז א איסור. איז געשטאנען דא אזוי ואם דר צווישן גוים, דארף מען מורא האבן אויף אורחים אויב ער וואוינט דארט, רוצה לומר, שהוא דר מחוץ לתחום העיר, וגם אין עיר אחרת בתוך תחומו, אפילו הכי אסור, דיש לחוש לאורחים דמיקלע לגבי ויחשדו, ומה דמקים לקמיה מחוץ לתחום, דער וואס איז ממעט שפעטער חוץ לתחום, היינו שרק המלאכה היא שם, אבער בעצמו דר בעיר, ער וואוינט נישט דארט, אבער די second ער וואוינט דארט, האב איך אייביג מורא ס'וועט קומען צו גיין מענטשן געסט און די זאלן נישט כאפן וואס טוט זיך דארט, אבער אויב ער וואוינט נישט דארט, איז קיינער ווייסט נישט פון דעם, ממילא אויב ער טוט בדרך היתר נישט דא קיין מראית עין, וגם אין עיר אחרת, והיא והיא הדין כשדר שם איזה יהודי בתוך תחומה של מלאכה גם כן אסור. סא לייג דא צו זייער א וויכטיגע זאך, אז נישט דווקא אים, אפילו ס'וואוינט דארט איין איד, וואוינט דארט איין איד גלייך לעבן דיין apartment building, זיין בילדינג וואס מ'בויט דארט, און יענע איד גייט קען, איז יענע איד גייט קענען האבן געסט, און יענע די עולם גייט זען. איז אויך דא א פראבלעם, גם כן אסור, ויצו לאיין יהודי קוים שבת שלא יעשה בשבת, איז אויך דא א פראבלעם. מותר, איז געשטאנען דא ווען איז מותר, אויב ס'איז נישט דא קיין שום מלאכה, ס'איז חוץ לתחום און קיין גארנישט איז נאנט איז מותר. צו לעקער משום מראית העין, ואיין יהודי כי קטרח בדידי קטרח ארבעט פאר זיך, והנה. מתוך מה שנתבאר בזה הסעיף מוכח דאסור לשכור איין יהודי בקבלנות, לפנות זבלו מהחצר. דא רעדט ער פון א נייע זאך. עס איז דא מענטשן וואס האבן garbage to collect they have זבל. פארצייטישע זבל, I don't know וואס אין bags און אין garbage cans אזוי ווי אונז האבן. ער געהאט אסאך garbage ארויף געלייגט אינדערויסן. און איינער וויל עס קומען נעמען. וואס איז די פראבלעם? עס גייט ער מסביר זיין די פראבלעם איז אז מסכן די חצר. פארוואס איז פשט די ווארט איז אז אש וגומות, עס איז ממש אזוי ווי ער בויט אדער סותר אויף די ערד. ס'הייסט ס'איז דא א בארג פון junk, פון garbage, איז די בארג ווערט גערעכנט אזוי ווי ס'איז א חלק פון די ערד. right, וועגן דעם האב איך מקדים געווען אז they didn't have it פונקט אזוי ווי אונז, ס'איז maybe היינט וועט זיין א אנדערע דין. עט איז די פראבלעם פון מש אש אש וגימות ומשק החוץ מזה והיא בכלל מלאכת מחובר ויש מקומות שנהגן היתר לסוחר ליקח הזבל מרחוב אף שעושה בו בשבת אפילו מען טוט עס אין שבת די קען מען יא collect ן די garbage כוס המגן אברהם די טעמא הא? יא but ס'ליגט אין garbage bags אסאך מענטשן ליגן גראדע יא. right, ס'איז אויך, ס'איז קען זיין אז דארט די וועי וואס ס'איז געליגן דארט איז געווען שמוץ אנגעלייגט, עס איז קען זיין ס'איז געווען דארט א לאנגע צייט, עס קען זיין ס'וואזנט איווען אין bags, איך האב עס אויסגעלייגט שמוץ אויפן גאס, עס maybe נאך א שטיק צייט כאילו. קען קענסטו זאגן עס איז א חלק פון די ערד, יא? יש מקום זאגט ער כתב וכתב המגן אברהם, דטעמא של רבים ליכא חשדא אבל בזכי יום פשיטא דאסור. ער זאגט דא א גרויסע חידוש טוט ער אויף, אז אויב ס'איז פון רבים איז נישט דא קיין חשד. פארוואס? וויבאלד די ווארט איז דא אז אסאך מענטשן טוען עס צוזאמען, איז נישט דא קיינער וועט נישט חושד זיין די גאנצע רבים, יעדע איינער איז א שייגעץ? ס'איז דא איינער, צוויי, יעדע איינער טוט עס שוין, איז פשט איז, אלא מאי זיי האבן עס אויסגעארבעט זאל זאל זיין בסדר. ס'איז אפילו ס'איז דא א וועג א מענטש, מענטשן אייביג טראכטן maybe נישט גוט, מענטשן אייביג טראכטן אפשר האט נישט געטון די ריכטיגע וועג, זאגט ער ניין, אויב יעדע איינער האט עס געטון, מיט אלע רבנים, מיט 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 די אלע וואס האבן זיי פיינט אויך, מיט everything together, איז זיכער מ'האט עס געטון די right way. ואחרונים השיגו על טעמם, ודעתם דאין נפקא מינה בזה ובזה הענין בין רבים ליחיד, וגם הוא בעצמו כתב לבסוף דמקום שאין נוהגין היתר ברחוב, אין להקל. אויב מען פירט זיך נישט אז ס'איז דא א היתר, טו עס נישט. עיין שם טעמא דיש חילול השם בדבר לקמיה. אזוי גייט יעצט מסביר זיין אז ס'דא א פראבלעם אז אויב די גוים טוען נישט ביי זייער חגם, ביי זייער יום החג, ביי זייער holidays טוען זיי נישט קיין ארבעט, און דו גייסט יא טון דזשאבס און ארבעט, ביי אים האט ער נישט קיין אט די חשבונות אז די גוי טוט עס פאר דיך צו וכו', עט עס אויסזען נישט גוט, ממילא זאל מען עס נישט טון, ס'הייסט נאך א סברה. איז אמור, מכל מקום הסכים המגן אברהם שאין להתיר לבנות בית הכנסת בשבת בקבלנות, קענסט נישט בויען א בית מדרש, כי בזמנינו שאין אומות שכנינו מניחין לשום אדם לעשות מלאכה בפרהסיא ביום חגם, איז עיקר חילול השם אם נניח אנחנו לעשות ביום השבת ויום טוב. זיי לאזן נישט ביי זייער חג און דו לאזט ביי דיין חג איז זיין חילול השם. מכל מקום, כזו כמה אחרונים דאם יש חשש חס ושלום שיתבטל הבנין בית הכנסת לגמרי, אויב מ'וועט נישט בויען די בית מדרש בית הכנסת אינגאנצן, איז מותר להניח לאינו יהודי לבנותו כשהיא בקבלנות, ובלבד שיהיה מפורסם לכל שהיא בקבלנות. so וואס זאגט ער דא? דא מגן אברהם, די גמרא מגן אברהם איז נוטה אז ס'איז דא א היתר פון א רבים. זאגט ער אויב פירסט דיך נאכנישט למעשה דא אז מ'נעמט צאם די garbage דא, פיר דיך נישט אזוי, זאגט זאגט ער פון די שם האחרונים מ'זאל זיך נישט אזוי פירן למעשה. אבער אין א בית כנסת בלייבט ער, אפילו דארט זאל מען אויך דאס נישט טון, ווייל ס'איז דא אויך נאך א פראבלעם, חוץ פון דעם אז מ'ארבעט בקבלנות איז דא א פראבלעם אז די אז ביי זיי חגא ארבעט נישט ביי אונז יא, בלייבט דער אבער אז אויב מ'האט מורא מ'וועט מ'וועט נישט בויען די בית מדרש, די בית מדרש וועט ווערן געבויט, בין איך מער מיקל וועגן דעם און איך וועל זיך יא פארלאזן אויף די אלע היתרים. so here comes צוריק אונזער שאלה, right? אונזער שאלה צו מ'מעג מאכן קבלנות אויף אונזער garbage איז, כ'האב געזען אז ס'איז דא וואס רעדן פון דעם, און כ'געדענק אז כ'האב געהערט אמאל פון איין א גרויסער רב וואס פסק'נט די אלע שאלות, ער האט א גאנצע זאך אויף דעם, הייסט ר' מענדל וויינבערגער, I called him up גראדע to remember די זאך, ער האט נישט געענטפערט, but ווי כ'געדענק גוט, אויב איך געדענק גוט איז געווען אזעלכע סברות, אז קודם כל די עיקר איסור וואס איז דא דא איז מתקן די חצר, and today's days most places איז עס נישט ממש אזוי, right? ס'זעט אויס אנדערש, ס'איז אנדערש, ס'איז נישט די זעלבע זאך, ווייל ס'איז נישט, ס'ליגט אין bags, a lot of time ס'ליגט אין cans, ס'איז איין זאך. יעצט די טעם פון, חוץ פון דעם איז דא אזוי, מ'האט געהאט געזען אז אויב ס'ווערט מפורסם אז ס'איז א פאל ווי ס'איז מפורסם אז ס'איז בקבלנות, איז דא א היתר, אזוי האט מען יעצט נאכגעזאגט, מ'האט יא פריער גע'חזר'ט וואס מ'האט נעכטן געזען. ס'איז דא אסאך מתירים, ס'איז דא רבי עקיבא אייגער, שולחן ערוך הרב, און אפילו משנה ברורה האלט ביי א שדה איז מותר, ממילא ווייל ס'דא אזוי סאך וואס זענען מתירים, מיט די אלע סברות, אז ס'אויך די סברה פון די מגן אברהם אז פון א רבים איז די גאנצע רבים די עולם נישט חושד, די אלע סברות צוזאמען איז די עולם מתיר, למעשה איז אזוי, אין דזשעקסאן pick ט מען אויף אין שבת און יום טוב, ס'דא אנדערע פלעצער, זאלסטו וויסן נישט דווקא דזשעקסאן, ס'דא לארענס avenue, ס'דא אסאך פלעצער וואס זענען זייער צוקוועטשטע developments, בקיצור אקעגן איבער מיין שוויגער דא איז א development אזא צוקוועטשטע רינג, די garbage truck זאגט איך קען נישט אריינקומען דא. ניין זיי קענען בכלל נישט אריינקומען דארט, די שטאט קומט נישט דארט אריין, they have to have their own, דארף דינגען זייער אייגענע אפילו אין לעיקוואד יא. שוין, דאס איז די דין. What? Okay בית. If we finish סעיף בית, דעמאלטס האלט מען מיט, האלט מען מיט מיט די עולם. זאגט די הייליגע מחבר לפסול אבנים ולתקן הקורות. דא שטייט א די ערשטע second זעט אויס זייער זייער חומרה'דיג. דא שטייט אזוי, אז א מענטש בויט קורות, שטיינער מיט באלקאנען פאר זיין הויז, אפילו בביתו של אינו יהודי, אסור. פארוואס? כיוון דלצורך מחובר הוא, ואם עשו כן לא ישקם בבנין. דא שטייט דא שטייט א א גרויסע חיד א גרויסע חומרא אז א אז נישט נאר ווען מען זאגט א אז יעדע זאך וואס איז מחובר צו די ערד איז ווערט שוין א פראבלעם און עס האט א קול פון א איד ממילא איז פאנגט עס אן צו זיין א פראבלעם. אפילו איך בוי נאר די שטיינער און די קורות פאר די בנין, יא די beams פאר דיין בנין, ווייל ס'איז לצורך א בנין, טארסטו עס נישט טון. יש אומרים, דאם אינו מפורסם שהוא של ישראל שרי, ס'דא א שיטה וואס האלט אז וואס? אז אויב דו טוסט עס, אויב ס'איז נישט מפורסם פון א איד, איז עס מותר. די משנה גייט מסביר זיין צו ער דינגט זיך צו ער דינגט זיך נישט, בעצם אפשר דינגען זיי זיך, לאמיר זען. לפסול אבנים, ודווקא שאבנים וקורות הם של ישראל, דווקא אויב די שטיינער מיט די beams באלאנגען פאר א איד, יא, סעיף קטן י ד, אז אויב ס'באלאנגט פאר זיי, די איד own ט די beam, און ער געבט עס איבער פאר די גוי ער זאל עס פאררעכטן, זאל עס מאכן גוט, לפסולם להימור אינו יהודי לסתתם ולתקנם, אבל אם אינו יהודי מסתת אבנים שלו ומתקן קורות שלו, שישראל עשו עמו קבלנות על הכל, והברירה עוד ביד האינו יהודי לסתת אבנים אחרות או להחזיק אלו לעצמו, אפילו עושה זה לצורך ישראל, אם אינו בביתו של ישראל אף שהוא מפורסם שעושה זה לצורך ישראל, מותר, שזה לא נקרא עדיין מלאכת ישראל, כך כתב דגה מבוא. דגה מבוא זאגט אזוי, דאס איז די נודע ביהודה, ער זאגט אז דווקא אויב די איד own ט די beam און די גוי ארבעט, אבער אויב די גוי האט א קאמפאני, דו האסט געמאכט א קאנטראקט מיט אים, דו גייסט, דו order סט פון אים הונדרעט beams, איז אפילו ער זאגט איך מאך עס פאר פאר צבי פיינס בנין, איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל ביסט גערעכט ער זאגט אזוי און דו האסט א deal מיט אים, אבער ער איז שולדיג עפעס פאר דיר, דו האסט קונה געווען די beam, מארגן מאכט ער אפ ער מאכט א בעסערע deal מיט א צווייטן, שפילט ער דיך אויס און ער זאגט איך וועל דיך מארגן מתקן זיין. so דווקא אויב דווקא אויב די beam איז דיינס, דעמאלטס איז דא די איסור. כבר קדמו בתשובת הרדבז, דער רדבז זאגט אויך שוין די דין, אז אויב ס'באלאנגט פאר די גוי און ער קען נאך צוריק ציען, ער קען עס געבן פאר א צווייטן איז נישט דא קיין איסור, אך שמסיים שם דאם היו אינו יהודי מסתת אותם בשבת סמוך לבנין, איז אין נכון הדבר, אויב ער מאכט עס close to די בנין, דאס הייסט דא גייט מען בויען און ער איז מתקן די tiles און ער שניידט און ער קראכט די אלע זאכן פאר דיך גלייך לעבן די בנין איז א פראבלעם, משום מראית עין שלא יאמרו שכירו הוא. די לצורך מחובר הוא, די אלע זאכן די שטיינער מיט די beams איז לצורך הבנין, כדי לשקם בבנין, על כן חשבו כמחובר צריך למחות בידו, האסט א חיוב מוחה צו זיין ווען דו זעסט אים דאס טון, אם הוא בתוך התחום, אפילו עושה רחוק מהבנין. דאס הייסט אויב דו own סט עס און ער מאכט עס אפילו ווייט פון די בנין דארפסטו גיין מוחה זיין אויב דו זעסט ואם עשה כן אויב ער האט יא אזוי געטון ער האט שוין געבויט ער האט שוין געמאכט די beam פאר דיך לא ישקם בבנין בוי עס נישט אריין אין די בנין אינו כמו מה שכתבנו זה ס'הייסט דא זאגט ער מ'האט שוין געמאכט די beam טארסט נישט אריינלייגן אין די בנין סעיף קטן כ' דא גייט ער זאגן מארגן בעזהשם א מארגן בין איך נישט דא איז זונטאג בעזהשם איז די דין איז אז אויב דו האסט עס שוין אריינגעלייגט אין די בנין איז בדיעבד איז עס מותר. סא טוסט נישט, אויב דו האסט די beam טוסט נישט יעצט נעמען די beam אריינלייגן, אבער אויב דו האסט שוין אריינגעלייגט שטייט דאס מותר. ויש אומרים דאם אינו היש אומרים קאי כולהו דהיינו אף במחובר גמור לא אסרו בקבלנות אלא בסתמא דמסתמא שם ישראל נקרא עליו אבל בידוע לנו שאינו מפורסם הבנין שאינו מפורסם הבנין על שם ישראל לא אסרו בקבלנות. די יש אומרים האלט אז אייביג, אפילו פריער, אפילו סעיף א', any בנין וואס איז נישט ידיעה'דיג אז ס'באלאנגט פאר די איד, איז עס מותר. והוא דציין רמא כאן, פארוואס שרייבט ער עס דווקא דא, ס'איז משמע דינגט זיך דווקא אויף שטיינער אדער א beam וואס איך גיי בויען לצורך די בנין, אבער ס'איז משמע אויף די בנין אליין האט ער נישט קיין פראבלעם. משום דבבנין ממש אין מצוי זה, נישט כמעט נישט מצוי אזא זאך אז זאל זיין א בנין וואס מ'ווייסט נישט וועמען ס'איז. שרי, מ'האט שוין געהאט אויסגעשמועסט אז היינטיגע צייטן איז דא זייער אסאך בנינים וואס איז זייער easy צו וויסן גלייך ווער ווער own ט עס, ס'וועט זיין ערגער. כ'האב געזאגט, כ'האב געהערט אז געוויסע פלעצער אין דעלוועיר און כ'ווייס וואס דו קענסט מאכן LLCs whatever whatever it's called קענסטו מאכן אז מענטשן זאלן נישט וויסן אז דו ביסט עס. ס'איז נאר געוויסע פלעצער געוויסע שטעט whatever. so בקיצור ס'ווענדט זיך אין די facts. אויב קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דיך און מ'קען נישט גרינג אויסגעפינען, עסטו קענען אפשר בויען דארט אויב ס'איז חוץ אינדערויסן פון מענטשן. שרי, היינו שאינו צריך למחות בידו אם יעשה מלאכתו בשבת, ובלבד שלא יאמר לו שיעשה בשבת. די שיטה האלט, דארפסט נישט מוחה זיין אויף אים וואס דו טוטסט אין שבת, אבער טארסט אים נישט זאגן טו עס אין שבת. כל זה דווקא אם אינו יהודי עושה בביתו, די גוי טוט עס ביי זיך אינדערהיים, או שיהיה על כל פנים רחוק מהבנין, ער איז ווייט פון דעם פלאץ ווי מען בויט, כדי שלא יהיה מוכר שהוא של ישראל כנל, ומשמע כמה אחרונים, צפוי לדין כיש אומרים הזה. אסאך נעמען אן אזוי ווי די יש אומרים אז ס'מותר, לענין סיסוס אבנים דווקא ביי בויען די שטיינער און די קורות לצורך דיין בנין, קען. קענסטו מאכן אויב ס'איז נישט מפורסם אז ס'איז פון א איד. ואפשר דגם המחבר מודה בזה, אך לענין מחובר גופא, ווען דו גייסט בויען א הויז, א וואנט, א שדה, דעמאלטס איז די דין איז אפילו בענין עומד במקום שאינו ידוע שהיא שלו, גם כן אין להקל, דיש לחוש לשכניו או לבני ביתו שיודעים שהיא שלו, וכשדי כמו שכתב לעיל, סעיף קטן ו', די עולם וועט נישט וויסן אז ס'איז זיינס ממילא העט עס זיין אסור. okay, דאס איז it. Okay, א גרויסע.